Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa videona. Chinga da·alde Do·pogrio ge·sa kongbang chiring donga. Ia kongbang chiringko nina gita re·baenga. Demona na·songna chinga da·o kongbang chiringko mesokatgen, na·simangba nikangna gita man·genmo. Agre betbetamjana, an·ching somoiko loss ka·gija, an·ching da·o videoko start ka·na. Au, chi dal·a kondera. Wari. Kongbang chiring ian. Ian kongbang chiring ong·ane. Chi waria. Kongbang chiring nina re·baachim rasong grebe ia ang janggilo nikatenga. Ia ang janggilo nikatgipa chi waria, uni gimin chingara re·angjaha, uni gimin kema ka·ebojok mo. Chinga uko re·angna man·jaha, uni gimin kema ka·ebojok, na·simangna chu·gimik mesokatna gita man·jajok. Uni gimin chinga ge·gipinko nianggen ne, da·o. Oi, nabong nugani chimchi. Tangkol, chimchi mano.